Le temps boucle, se plie, se tord. Quelque part dans son écheveau embrouillé, cette histoire existe. C'est la sienne, mais c'est aussi la vôtre. Après tout, les histoires ne sont que des échos dans la trame du temps. La vie coulait dans l'ignorance. Obtenir la vérité, c'était comme essayer d'attraper l'eau entre ses doigts. Au commencement, il y avait la déesse de l'amour et de la souffrance. Une potion née de ses larmes est enchaînée dans le cœur de celui qui a vécu l'éternité. Un parfum de vitalité, subtil mais insistant, l'envoûta. Ce parfum la conduisit vers des frontières inconnues. Une voix étrangère l'appela depuis un cocon. Elle déchira le cocon. À l'intérieur, un temps encore enroulé et toutes les possibilités compressées en un point fragile. Son poil écrasa, mais ouvrit en même temps une nouvelle vision. Elle devint la jardinière du royaume, chargée de s'occuper du jardin. Dans ce chaos, elle se voyait comme le symbole de l'ordre. Elle façonnait chaque feuille et enfermait les racines dans des cadres soigneusement sculptés. Pourtant, plus elle touchait, plus les lianes semblaient la narguer, s'étendant au-delà de sa portée. Au moment où elle accepte que l'ordre qu'elle avait voulu établir ne puisse pas se consolider, alors quelque chose prit racine dans les profondeurs de son cœur. Entre ses cellules, des feuilles commencèrent à germer. Pour la première fois, elle fit face au désordre qui poussait en elle. Elle était dans le jardin, et le jardin était en elle. Le temps l'entraîna encore plus loin. Un être capable de créer les structures les plus complexes à partir des matériaux les plus simples. Elle aspirait à devenir comme une araignée, tissant sa toile. Sa création était un réseau de fils délicats, parfait mais prêt à se briser. Les fils se rompirent, le centre s'effondra. Au milieu des décombres, elle vit. Que toute vie portait en elle douleur et conflit. La vie consistait à se briser, se disperser et se relever. Tomber sans fin et renaître encore et encore.